Bienvenue à tous dan Zournal an Kreol. Dan laktialite azordi, vandredi 5 zanvie 2024, nou pou fer lepwin lor trafik maritim mondial ki finn pertirbe swit a bann problem dan Lamer Rouz. Bann bato pe bizin fer bann gro detour. Sinon Moris, kouma li inpakte par sa? Nou finn koz avek bann operater lokal, nou pou fer lepwin dan nou zournal. E nou pou osi koz lor kart SIM. Ena plis ki 300 000 kart SIM ki'nn anrezistre depi le 31 oktob. Nou pou fer lepwin lor lexersis reanrezistreman. Nou pou osi al dekouver enn lekip lapolis, zot rol dan loto komin pou rod bann sofer ki pa respekte kod de larout. Zot inn donn 177 kontravansion depi le 15 novam. Epi aletranze, lapli ek inondasion dan Rwayom Ini, 1000 propriete inn inonde, anviron 300 avertisman inondasion an viger dan Rwayom Ini. Madam, misie, bonswar. Komers maritim pe fer fas a bann problem swit a bann levennman ki'nn arive dan Lamer Rouz sa bann dernie semenn la. Se enn de bann larout ki servi pli boukou par bann bato e la, an se moman, sa lalinn la li'nn pertirbe par bann rebel Houthi. Bann bato pe bizin fer enn lot larout an pasan par Cap de Bonne-Espérance dan Lafrik di Sid. E la, dan Moris, bann operater lokal dir ki zot pe swiv lasitiasion de pre e ki zot pe fer ansort ki napena retar konsernan livrezon marsandiz. E konsernan bann manifaktirie lokal ki bizin export zot bann prodwi, e zot dir ki zot inn kapav reprogram zot livrezon. Nou fer lepwin. Veritab defi pou bann zean transpor maritim ki bizin revwar mouvman de zot navir lor enn de bann aks pli stratezik dan komers maritim. Trafik maritim finn pertirbe dan Kanal de Suez. Bann navir bizin fer enn long detour par Cap de Bonne-Espérance dan Lafrik di Sid. Dan Moris, bann lefe finn resanti depi mwa desam. Plizier bann gran lign, bann konferans, nou apel sa bann conference lines, inn deside pou aret pas par Red Sea dan zot mouvman bann navir ek bann marsandiz. Evidaman, sa poz enn problem serye pou bann inportasion prodwi a Moris. Bon, nou bizin dir ki, anfet, li poz enn problem serye pou bann prodwi ki sorti depi Lerop, parski a se moman la, bann bato bizin fer tou letour lakot afrikenn, pas par Cape of Good Hope, pas par Lafrik di Sid, apre re-rant dan Losean Indien, vinn ver Moris. Donk, seki alonz bann vwayaz ki, normalman, dizon, ti pou pran 3 semenn, azordi nou pe koz 5, 6 semenn. Nou ena prezantman bann komann ki nou'nn pase an Ikrenn pou delwil, delwil, edible oil, ok, sunflower oil. E nou exportater inn inform nou, bato, navir inn inform nou ki seki ti sipoze rantre, donk mi zanvie, probableman pa pou rantre avan lafin premie semenn fevriye. Lavwa maritim li esansiel pou bann exportasion bann prodwi fabrike lokalman. Bann manifaktirie pe profit pou linstan enn dele de livrezon. La, seki nou bann shipping lines pe dir nou, zot pe fer Moris Colombo e zot pe redesann ver Lafrik di Sid pou remont ver Lerop. Se sa ki zot pe fer. Me zot pa pe aret Durban. Seki bon ki zot pa pe aret Durban. Zot pe fer Cape of Good Hope, apre zot pe monte. Savedir ki nou pa pe perdi letan an term de la konzestion de Lafrik di Sid. An average, nou pe gagn enn tan adisionel de 10 a 15 zour. Ziska prezan, li enn tipe rasiran ki nou bann shipping line pa ankor met okenn surcharge. Parski ou trouve a linportasion, nou trouv bann security surcharge ki bann koumans mete. Erezman pou lexportasion, pa ziska prezan. Avek deplizanpli bann navir ki pe fer larout ver Cap an Afrik di Sid, bann infrastriktir de Port Louis li solisite, notaman pou ravitayman bann bato. Ena enn bright spot dan sa zafer la, se ke, anfet, bann report ki nou pe gagne, nou kone gouvernman Moris, nou pe pozisionn nou kouma enn bunkering center depi kelke tan deza. Plizier bato ki pa ti pe vinn refuel dan Moris, azordi pe bizin vinn refuel dan Moris. Ok, parski zot pe fer enn pli long distans, donk zot oblize fer refueling pou zot al dan zot bann destinasion. Dizon, si zot pe sorti Lerop, zot pe al ver Lazi, hein, Lazi di Sid-Es, et cetera. Zot pe oblize pas par sa lakot afrikenn la. Pou le por, se sertennman enn oportinite osi, hein. A se zour, pena okenn indikasion konsernan enn evantiel retour a la normal trafik maritim mondial. Lamer Rouz, li konsidere kouma enn lotorout maritim. Selon bann estimasion, ena anviron 20 000 bato ki pas dan Kanal Suez sak lane. Bann atak de bann rebel Houthi lor sertin bann navir resaman inn provok bann pertirbasion lor sa larout maritim la, e kouma mo finn dir ou, bann navir pe bizin fer bann gran detour. Explikasion. Depi novam dernie, 23 latak par bann rebel Houthi Yemen finn ena lie lor bann navir ki pe tranzit par Lamer Rouz, seki provok bann pertirbasion lor larout maritim ki relie Mediterane a Losean Indien ek par rikose, li pe inpakte negativman komers mondial ek navigasion. Organizasion Maritim Internasional indike ki anviron 18 konpagni transpor maritim finn antam deroutman zot navir otour Lafrik di Sid. A significant number of companies Un nombre significatif d'entreprises, environ 18 compagnies maritimes, ont déjà décidé de contourner l'Afrique du Sud pour réduire les attaques contre les navires et l'impact sur les marins. Cette stratégie prolonge leur voyage de 10 jours. Sa sanzman itinerer la prolonz bann vwayaz demann finn fer pou apez bann tansion. Nouvel koalision ki mene par Etazini finn dimann are imedia bann atak ek liberasion bann navir ek bann ekipaz ki finn detenir ilegalman par bann rebel Houthi. Ena trwa nouvo puisne judge dan Lakour Siprem, Mehdi Manrakhan, Azam Niroy e Raj Seebaluck. Zot inn pret serman zordi gramatin dan State House Redwi, enn seremoni an prezans Prezidan Repiblik Prithvirajsing Roopun. Se dan State House Redwi ki Prezidan Larepiblik Prithvirajsing Roopun finn konvie le trwa nouvo puisne judges Lakour Siprem pou enn seremoni prestasion serman. I, Mehdi Shakeel Manrakhan, do solemnly affirm that I will be faithful and bear true allegiance to Mauritius according to law. Seremoni la finn koumans avek prestasion serman Mehdi Shakeel Manrakhan. Li ti pe okip tou dernierman post Senior Assistant Director of Public Prosecutions ek osi par interim post Assistant Solicitor General. Mo akeyir mo nominasion kom ziz de Lakour Siprem avek boukou de fierte e serenite. Se tou enn seminman ki'nn koumanse 23 an de sela, ki mo anvi dedie sa nominasion la a mo tifi, Aeva Manrakhan, e mo ena enn panse spesial pou mo nani, ki'nn desede depi dezane, me li ti pou extrememan fier de mwa azordi. Mohamed Ismi Azam Niroy finn osi, antan ki nouvo ziz, pran enn langazman solanel devan Prezidan Larepiblik. Li ti ziska tou resaman Senior Assistant Director of Public Prosecutions. I, Mohamed Ismi Azam Niroy, do solemnly affirm that I will well and truly serve Mauritius and the Constitution in the office of Judge of the Supreme Court. Nominasion sa bann nouvo ziz finn gagn laval Prezidan Larepiblik konformeman a bann rekomandasion Judicial and Legal Service Commission. Enn fierte pou lafami e pou mwa mem. E biensir, je tiens à remercier la chef juge et la commission pour l'honneur qu'on m'a fait. Et c'est une très grande responsabilité, bien sûr, que j'espère accomplir honorablement. Raj Seebaluck ti pe li okip post Prezidan Lakour Intermedier Seksion Kriminel ek osi post Acting Deputy Master and Registrar. Li ti osi ziz defayit. I, Raj Seebaluck, do solemnly affirm that I will well and truly serve Mauritius and the Constitution in the office of Judge of the Supreme Court. 28 an apre ki li finn rant dan zidisier, li finn nome ziz Lakour Siprem. Je suis vraiment très content de mon parcours. J'ai une pensée spéciale surtout à mes parents, à mon oncle, le senior attorney Seebaluck, et mon épouse, qui sont tous malheureusement plus de ce monde. Être juge de la Cour suprême, ça demande beaucoup de responsabilités, mais je suis prêt pour ça et je fais l'honneur à la République, ça c'est sûr. A note ki sa trwa nouvo ziz pe pran ofisielman zot fonksion apartir sa vandredi 5 zanvie 2024. Mo ti pe dir ou o debi dan nou zournal, plis ki 300 000 SIM card inn anrezistre dan Moris depi le 31 oktob ziska zordi. Ou sertennman okouran, e la ena enn nouvo lalwa dan Moris kot ou ena ziska le 30 avril 2024 pou refer anrezistre ou kart SIM. Apre sa dat la, bann kart ki pa finn anrezistre pou dezaktive otomatikman, e bann touris ki pou retourn dan zot pei, zot osi zot kart pou dezaktive kouma zot kit Moris. Premie semenn nouvo lane kot plizier Morisien finn fer le deplasman kot bann operater telefoni mobil pou anrezistre zot kart SIM. Mo'nn vinn re-anrezistre parski nou gagn kominikasion, bizin re-anrezistre nou SIM card, nou dapre lalwa. Nou bizin anrezistre nou SIM card pou pa gagn okenn problem a lavenir. Pou bann operater, sa lexersis la pe deroul korekteman. Nou gagn anviron 105 000 klian ki vinn via Telecom pou re-anrezistre zot SIM card. E an mwayenn, nou pe gagn bann klian ki pe vini pou anrezistre plizier SIM card. Konbien? Anviron, an mwayenn, trwa SIM card. Nivo Emtel, zordi, nou ariv 17 % de nou baz. Emtel inn tir enn nouvo app, apel Mo Emtel, ki pe fasilit tou bann dimoun pou anrezistre zot. Mem si zot ena enn SIM, de SIM, 10 SIM ki lor zot nom, zot ena fer li par Mo Emtel. Ena pe walk in the showroom, me kan zot walk in the showroom, nou bann azan pe gid zot kouma servi Mo Emtel, koumsa bann la kapav fer pou zot e kapav fer pou zot pros osi kan zot al lakaz. Enn period 6 mwa finn akorde pou anrezistre bann kart SIM, enn lexersis ki pe sipervize par Information and Communication Technology Authority. Nou ena apepre 300 000 kart SIM ki'nn deza re-anrezistre. E sa lexersis la pe fer swit a bann rekomandasion di rapor sur le trafic de drogue. E ladat butoir, se le 30 avril 2024. Pase set dat, bann kart SIM, bann operater pou dan lobligasion pou dekonekte bann kart SIM. Konsernan bann touris ki servi bann kart SIM kan zot vinn Moris, kan zot kit pei, zot ale, kouma sa pase pou sa bann kart SIM la? Le mekanism ki nou met an plas, se ke bann operater mintnan, enn fwa ke le touris li kit le pei ale, bann operater pou zot dekonekte lakart SIM. E personn pa kapav servi sa kart SIM la, a se moman la. Bizin kone ki aktielman ena 2,4 milion kart SIM ki an sirkilasion dan Repiblik Moris. Lenn pe prepar li pou inogirasion Ram Mandir dan Ayodhya, enn evennman istorik. Bann pret, bann acharya e bann om relizie dan enn sinkantenn pei pou fer bann lapriyer laba. Moris pou reprezante par Acharya Brundavanam Partha Sarathi. Zot inn kominik bann detay avek lapres azordi. 22 zanvie 2024 pou mark listwar pou bann santenn de milion bann Indou atraver lemond. Bann otorite indienn pe antam bann dernie preparatif pou linogirasion tanp de Shri Ram. Lavil Ayodhya pe transforme. Ena bann pintir miral e bann drapo ki ena nom de Shri Ram. Kelke 25 000 Hawan Kund, swa bann striktir itilize pou bann ritiel e enn laklos ki so pwa li 613 kilo pou instale. Pou osi ena enn baton dansan de 108 pie de longer e egalman sa pe fer li pou sa lokazion la spesialman ki or de komin. Enn profonn ferver ki pe kouple avek lantouziasm ki zame finn trouve avan pe propaze atraver Lenn e sa finn osi depas bann frontier. Konsekrasion de la stati di die Shri Ram pou fer par bann acharya e bann om relizie ki pe sorti 54 pei. Acharya Brundavanam Partha Sarathi, li dir li santi li onore ki li pe kapav partisip dan sa levennman la. Li pe fer deplasman pou Ayodhya le 19 zanvie. For the sake of the Mauritian entire the population and the head of the state of the Sri Honorable Pravin Kumar ji, I am taking from the Mauritius for the Prana Pratishtha of Ram Lala, Ganga Talao sacred water. And also, we are planning to the 108 pearls mala permanently to stay in the Rama neck in the Ayodhya. we are planning to take and performing a special prayers in Harihara Devasthanam in front of the Panchamukhi Hanuman. We will take and hand over to the Vishwa Hindu Parishad head on Prana Pratishtha day to put around the neck of the Sri Rama. For this, really, for all our Mauritian Hindus, it is a great festival, as Honorable Prime Minister of India Narendra Modi ji announced, we have a second Deepavali. On 22nd, the auspicious Muhurtam, midday, everyone from their homes or Shivalas, temples, mandirams, kovils, minimum five lamps lamping and also chanting the Ramanamam. Requesting to all the federations, societies, social cultural organizations, and also particularly all Sanatanis and Hindus on 22nd night in Shivalas to perform with rangolis and lamps and put the mango toranams. I am going to the Ayodhya to perform a special prayers, and I will bring the, after the Ramlala Pratishtha, Ayodhya Sarayu River water to bless our country, and also after the blessings, once I come back, I will hand over the post as the head of the state of our country, Sri Honorable Prime Minister Sri Pravin Kumar ji. We will give to the blessings and also will give the prasad handovering to the Pravin Kumar ji. Pou mark linaugirasion exsepsionel Ram Mandir, Harihara Devasthanam pe prevwar enn prosesion de bann loto ki pe sorti Port-Louis pou al ziska 16em mil Forest Side, dimans 14 zanvie. E sa avek kolaborasion de plizier bann lezot asosiasion sosio-kiltirel. Zot roul dan bann loto komin ki pena logo lapolis. Ou pa pou kone, ou pa pou remarke, me anfet, se bann polisie. Zot roule partou dan Moris e zot donn kontravansion a bann sofer inpridan lor larout. Depi le 15 novam, kreasion sa nouvo linite la, sa lekip la finn donn 177 kontravansion o total. Plis detay a swiv dan zournal 7h30 lor MBCN. Deor dan Rwayom Ini, omwin 1000 propriete inn inonde swit a bann gro lapli. Ena anviron 300 avertisman inondasion ver 1er tanto azordi. Sertin kourdo ek larivier dan Londres e dan lesid Langleter inn deborde. Dan lakapital, ena 50 dimoun ki'nn bizin evakie dan Hackney, alor ki enn kanal inn koumans deborde. Epi bann abitan sid-est inn averti par bann otorite ki zot lakaz kapav inonde a ninport ki moman. Bann lalign trin inn osi ferme dan lesid Langleter. Nou get meteo aster la, sitiasion zeneral, latmosfer li bien imid ek instab. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena bann gro lapli lokalize, modere par moman, avek bann loraz izole ki finn prevwar pandan premie parti lasware dan lest ek lesid. Sa bann gro lapli la pou atenie gradielman pandan lanwit. Demin, letan pou mi kouver gramatin avek bann gro lapli lor bann oter. Pou ena bann devlopman niaze dan lapremidi avek bann gro lapli lokalize. Sa bann gro lapli la kapav et lokalman for dan lest, lesid ek lor plato santral, kapav osi ena loraz. Lamer pou azite andeor brizan avek gro vag sid-west ziska 2 met, li pou vinn gradielman for demin. Bann sorti an ot mer dekonseye. Epi soley pou leve demin 5h36 ek kouse soley 18h54. Linformasion terminn isi. Mersi pou latansion, madam, misie. Bonn sware e bon wikenn.